азаматтар болуп жүрөбүздөр. Азаматтар жакшы ырдап, бийлеп, дагы башка мамлекеттердин өзүнүн ырларын бүгүн бардыгыбызга эң жакшынакай маанайда өзгөчө бир салтанатта чогулуп отурабыз. 21 февраль эл аралык эне тил күнүн белгилөө. Канча тил билсең, ошончо дил билесиң деген фестивалга окуучуларыбыз катышып. Жамаат жана окуучулар бүгүнкү биздин 21 февраль. Dil bayram, bugün biz tuğan başlık Eslemlerdi sevgimizde her şey gülü, boşuna gülü, boşuna kullanmış, bizim desem unumuz çok. Harbi değil bu, bir ulutun cürabı. Harmışım, dostluğumuzu çırgayız. Я согласен. Меня зовут Алексей, я из России. Дай с тобой подружимся. Gel bile. Haklı dostluktan bol. Tilime yetelim maksatqa, tilimin saqtap ol, tarix ol, manatlı tilimin berilүү жеңе bizdi. Культурным разум мы спешим, пусть этот день нам принесет душу, единство и пользу. Когда мои друзья со мной, что мне соль, что мне соль. Dilim yaran sözlaganda, namız var izlaganda, kunlar kungoç. Ыр жаңырып, тынчтык болсун жеримде, бакуат жасоо молчулукту берсин менин элиме, кут аралап ынтымакка кубанычка беренсин, шаңга бөлөп ырдайлычы, кана достор келгиле. Буралык гүлү жайнаган, булбул бакта сайраган, алапты кыргыз жегеси, аты косайган саймадан. Жерimiz kırkaylı, elimiz bilbek mungaylı, ынтымақ достық бізге бар, ырдайлы достар ырдайлы. Жерimiz ыңгайлуу, элибиз билбек муңгайлы, ынтымак достук бизде бар, ырдайлы достор ырдайлы. Жашық тыныштық шарқыла, өмірім болсын жалпыға, қолаң болса талато, ырдан бетқан малшыға. Жерimiz ыңгайлуу, элибиз билбек муңгайлы, ынтымак достук бизде бар, ырдайлы достор ырдайлы. Жерimiz kırkaylı, elimiz bilbek mungaylı, ынтымақ достық